Lqayed temmut tmeṭṭut-is, yečča-tt uqjun. Ẓriɣ belli Lqayed temmut tmeṭṭut-is, yečča-tt uqjun. Lameɛna saki wis 6 yam truḥeḍ ad s-tɛeḍmeḍ laǧer i Lqayed. Ur d-ḥkiɣ ara ay aɛeggun. Ala. Ay lɣaci, atan akka Lqayed imeddu. Ay iciyat! Ah, mačči d iciyat, ad ciyiten, ad ttnaɣen anwa yewwin aqjun-nni. Ttnaɣen ɣef uqjun? Ih. Tebɣiḍ ad tawiḍ aqjun? Acu xedmeɣ yis? Ih, d ṣṣeḥ, acu ad txedmeḍ yis? Lukan ad truḥeḍ ad tḥewwseḍ ɣef uxeddim, mačči xir i keččinek. D nekk i d amehbul, heddreɣ mɛa ṣṣbeḥ. Oui!